sakit, batuk, pilek, minum air hangat itu sangat enak banget buat tenggorokannya ya. Enak dan enak ya. Nah, tuang ya air hangatnya ya. Enak banget, tapi bukan hangat kuku diminumnya. Kalau ada kuku minum, wah nanti juga nggak enak ya. Kepanasan. Yang ada minum air hangat-hangat biasa aja, kalau udah dingin diamin dulu baru diminum. Ya, ini obatnya ada obat batuk, ada obat antibiotik, ada radang, ada flu. Ya, lagi sakit. Kalau sakit pasti semuanya jadi nggak enak. Namanya buat makan, namanya buat aktivitas, semuanya jadi melemah. Ya kan? Makan pun juga pahit. Ya kan? Nah, ada saya sakit ya. Nah, sakit itu bukan berarti dibiarin. Harus berobat ke dokter. Dia tidak berkelanjutan, ya kan? Dia tidak berkelanjutan ya. Nah, ini saya minum obatnya ya. Nah, obatnya telan semua. Ya, sesuai anjuran dokter. Ya kan, sesuai. Bukan berarti ngasal ya. Nah, batuknya juga saya agak berdahak. Ya, kalau dari mukanya memang kelihatan kayak sakit ya. Tuh, kata kayak sakit ya. Jadi saya mohon doanya aja, guys, supaya saya cepat sembuh ya. Cepat sembuh, supaya makannya bisa kembali semula. Sakit itu jelas gak enak segalanya, ya kan. Saya semalam itu tidur bangun-bangun terus karena batuk gak karuan. Ya, udah tuh kuat dahaknya. Ya kan, kalau batuk udah kuat dahaknya sedikit, itu belum terlalu sehat. Tapi kalau dahaknya udah banyak, itu udah sehat banget. Apalagi kalau udah nama keluar kayak keringat dingin, wah itu udah jelas dinyatakan sehat batuknya ya. Nah, jelas dinyatakan sehat batuknya. Tapi kalau batuknya nggak keringat dingin, nah itu belum dinyatakan sehat ya. Ini saya lagi buka obat-obatnya gitu, lagi saya buka ya kan. Tuh, ada yang dihabiskan, ada yang tidak dihabiskan ya. Kalau nggak dihabiskan berarti kalau udah sembuh stop minumnya. Kalau dihabiskan berarti terus, karena itu merupakan antibiotiknya. Nah, ini berarti harus dihabiskan nih, ya kan. Beda-beda ya. Tuh, semua obatnya saya minum ditelan, ya kan, semuanya. Jadi nggak ada kata yang nggak ditelan ya. Tuh, masih dipersiapkan terus obatnya ya. Tuh, jadi kalau udah sakit batuk jangan minum air dingin ya, minumlah sebuah air hangat, karena itu akan jadi enak buat tenggorokannya, ya kan. Enak banget buat tenggorokannya. Tapi kalau nggak minum air hangat kurang enak, karena nanti geledek-geledek, geges-geges gitu kan. Enak di tenggorokan tuh, jadi kelihatan kayak plong, kayak mulai berkurang sakitnya ya, itu pasti. Nah, tapi kalau tanda-tanda mulai sehat, itu biasanya jelas keluar keringat dingin ya. Sebenarnya sakit flu batuk ini wajar, yang dimiliki oleh semua orang, ya kan. Faktornya itu kenapa sih batuk pilek ini? Faktornya macam-macam. Bisa ketularan dari orang misalnya dari orang si B, dia lagi sakit, bisa, ya kan. Karena penularannya itu bisa cepat, bisa lambat. Ya, kalau saya nih, kalau ada orang sakit, misalnya batuk, pilek, cepat penularannya. Hanya hitungan jam aja langsung saya sakit. Tuh, bisa ya. Karena setiap orang itu fisiknya bermacam-macam. Untuk fisik lemah atau fisik kuat, gitu ya. Kalau fisiknya kuat, pasti tidak gampang ketularan. Contohnya kayak ibu saya, fisiknya kuat, ya kan. Jadi tidak gampang ketularan. Tuh, kalau kayak gini, apa yang saya rasakan semua jadi nggak nyaman, baik tidur, bangun-bangun, ya otomatis ya. Nah, kita minum airnya ya. Nah, rasanya enak tenggorokannya. Ini satu panci full. Ini gelasnya 400 ml lah ya. Wah.
Hmm. Tuh, anggapnya juga pas. Kalau tauku nanti kaget, ya kan? Jangan ya. Rasanya tenggorokan tuh jadi kayak macam apa ya? Kayak macam enak gitu. Cocok ini banget. Kalau lagi sakit radang atau batuk biasa, ya kan? Bahkan saya udah sering sakit batuk ini. Udah sering banget. Sampai dibilang namanya sakit langganan saya. Udah dibilang ya, tinggal satu nih yang terakhir. Ya kan? Ambilnya sakit langganan. Temuan ditelan lembutnya ya. Tuh. Kalau sakit nggak diobatin, yang ada maka malah lebih parah. Yang terparahnya bisa masuk rumah sakit. Jadi harus mesti diobatin, ya. Jadi kalau misalnya nih udah beli obat di sebuah apotek, tapi ternyata obatnya nggak cocok, bisa. Nah jadi langsung ke dokter. Dokter ada dua. Pertama bisa dokter umum. Yang kedua bisa dokter BPJS, ya kan? Kalau BPJS itu biasanya itu berada di setiap semua klinik, ya kan, sesuai dengan tertera datanya waktu itu BPJS-nya di mana. Gampang kok ya, pengobatannya sangat gampang banget. Atau kalau orang yakin sama BPJS, ya mending langsung bayar. Nah karena beda ya, tuh. Rasanya saya merasa nyaman banget di tenggorokan. Minum obatnya banyak, 1, 2, 3, 4, ya. Tuh, saya juga udah sering pergi dokter ini, ya kan, dokter langganan saya. Jadi saya punya langganan. Kalau saya sakit punya langganan. Tapi kalau sakit kayak gini, itu kalau bisa jangan makan kayak goreng-gorengan, tuh dikurangin dulu, ya, karena nanti semakin gatal tenggorokannya. Goreng-gorengan tuh pasti yang berhubung sama yang digoreng-goreng, kurangin. Boleh makan, cuma kurangin dulu sampai benar-benar sehat, baru mulai makan lagi. Terutama jangan minum es, perbanyaklah minum air hangat nih. Tuh, apa ini habis ya, minum air 400 ml, habis lah. Saya merasa enak banget minum ini, merasa banget ya. Tuh, obatnya ada 4 nih, ya kan. Ada juga orang yang bisa nonton obat, ya. Kalau nggak bisa nonton obat, itu digiris aja, dihancurin. Ada yang nggak bisa nelan ya, ada, itu dihancurin aja. Kalau saya bisa nelan obat, alhamdulillah. Tapi kalau saya bisa nelan obat, waduh, dihancurin, repot nih. Dihancurin, kasih gula, kasih sirup. Kalau saya nggak bisa nelan obat, tapi saya bisa nelan obat, ya kan. Makanya semua obat yang saya minum semua masuk. Tapi kalau dihancurin, itu hanya sebagian doang yang masuk, yang masuk ya ke tenggorokan. Jadi tidak semuanya, karena udah dihancurin kan. Tuh, udah dihancurin. Nah terus sehatnya berapa lama nih? Ya sehatnya ini bisa 2 hari 3 hari lah sebelum obat ini habis, ya. Nah saya biasanya ini kalau udah berobat sekali aja cocok, ya kan. Ini maklum udah langganan saya dokternya. Nah, tapi kalau saya masih minum obat di apotek, itu habis 1 botol aja belum cocok, 1 botol 2 botol belum cocok. Nah tapi kalau misalnya nih belum sembuh juga, minum obat yang dikasih dokter kayak begini, nah gimana tuh? Harus ditindak lebih lanjut, yaitu ditindak pengambilan darah untuk ketahui penyakitnya lebih dalam. Nah tapi harusnya cocok lah ya, pasti. Nah makanya kalau ada yang sakit, itu jangan dibiarkan tahu berlarut. Justru yang ada malah ntar malah jadi gak enak banget, ya. Dampak kemungkinan besar itu bisa jadi fatal, parah, ya kan. Karena untuk biaya rumah sakit itu ya cukup lumayan kan, cukup lumayan banget gitu, ya kan. Nah sekarang setiap orang-orang kalau sakit itu kan pasti pilih cara praktis, ya kan. Bisa dengan cara langsung bayar lewat kiris, bisa lewat
debit gitu kan, bisa. Nah itu kalau cara bayar. Nah kalau cara secara gratis bisa dengan BPJS. Nah tapi kalau BPJS itu pasti bayar juga dong tiap bulan, nggak mungkin gratis, ya kan? Sama aja sebenarnya, sama aja. Nah sama aja, ya kan. Tombol murahnya kalau sakit yang ringan itu kan untuk biayanya paling sekitar 150 lebih lah temuan murahnya ya. Dilihat tergantung sakitnya. Tuh, dilihat tergantung sakitnya. Tapi kalau BPJS sudah free, karena apa? Karena sudah dibayar tiap bulan. Itu kan tiap bulan. Saya juga ada BPJS, ada. Cuma jarang saya fungsikan. Saya lebih banyak untuk datang berobat ke dokter dengan cara bayar langsung. Karena menurut saya itu akan lebih oke lagi, untuk hasilnya lebih maksimal banget lah gitu ya, maksimal. BPJS pun juga sama semua itu memang tergantung kecocokan ya berobat itu. Kadang orang itu udah berobat dari dokter si U, ternyata nggak cocok, pindah lagi dokter ke dokter si G, ternyata cocok. Nah nggak cocok itu apa? Karena mungkin obat yang dikasihnya kurang pas, bisa ya. Tapi kebanyakan sih kalau dokter obat indikasi rata-rata pada pas semua sih menurut saya. Nggak mungkin kalau nggak pas, ya kan. Tapi kemungkinan nggak pas tuh ada kecil, ya kan, ada. Karena kan dokter itu memang sudah ahlinya dalam penyakit-penyakit, ya kan, udah ahlinya, ya kan, dokter umum apa ya, banyak lah ya sebutannya itu, udah ahlinya. Jadi nggak mungkin akan memberikan resep asal-asalan, ya kan. Ini saya berobatnya tadi loh, karena saya udah merasakan itu sakitnya dari radang flu-nya udah dari 2 hari yang lalu, ya kan. Saya udah minum obat, beli apotik, ternyata nggak ada hasil sama sekali. Saya oper, saya ganti, saya bilang sama ibu saya, udahlah berobat aja ke dokter biar cepat daripada beli obat lagi apotik nanti gini lagi. Nah itu namanya yang dibilang nggak bisa diatasin lagi sakitnya kalau hanya sebuah minum dari beli yang di apotik. Misalnya gini, kita beli obat di apotik, misalnya obat merek si D, tahu-tahu nggak cocok nih sama merek D, ya kan, udah sampai botolnya habis, botol sirupnya atau tabletnya udah habis tuh dalam seminggu, udah salah dalam 3 hari atau 4 hari atau seminggu nggak habis nih, udah habis, ya kan, udah habis atau nggak cocok nih. Nah apa kita beli lagi obatnya? Enggak lah, justru nanti kita akan menindaklanjutin lagi untuk berobat ke dokter supaya hasil yang kita inginkan itu lebih sangat akurat banget, ya kan, dan bisa kembali pulih, ya kan. Nah kayak saya tuh untuk pertolongan pertama itu saya beli dulu obat di apotik. Ketika obatnya udah mau habis 1 botol, saya tidak melanjutkan, saya cari alternatif yang lain. Solusinya dengan cara saya berobat, ya kan, ke dokter. Nah tapi saya dengan cara bayar gitu kan. Kalau saya dengan BPJS juga bisa tuh, BPJS juga bisa. Kadang BPJS itu memang ngantrinya suka lama sih, kadang lama, kadang cepat. Kalau cara bayar malah lebih cepat ya. Saya yakin kok setiap semua orang itu pasti akan punya BPJS, karena ini perlu kalau untuk sakit bisa berobat, ya kan. Sakit yang sederhana lah, ini sakit perut misalnya gara-gara salah makan, terus diare kan. Nah terus sakit mata, sakit-sakit yang sederhana lah, gara-gara kena debu, apa kena batu kecil-kecil dalam mata. Nah itu kan mata jadi merah. Nah itu sakit kecil. Terus yang ini batuk pilek ini merupakan sakit kecil juga, tapi ini yang selalu saya milikin, sakit langganan, ya kan. Sampai dibilang tiap tahun ada saya rasa sakit ini, ya kan. Jadi apa yang saya lakukan semua tuh nggak enak, ya, semuanya terasa kayak tersendet gitu kan. Ngomongnya juga ini sekarang juga agak-agak serak lah ya, karena itu sakit itu, ya kan. Nah jadi maklumin aja ya kalau saya misalnya di sini ada salah kata dalam ngomong-ngomong, mohon dimaafkan sebesar-besarnya ya. Saya tidak lupa nama dari kesalahan, itu pasti namanya, ada kesalahan itu pasti, ya kan, pasti.
Ya, yang terutama doakan saya ya, biar cepat pulih lagi nih ya. Biar cepat pulih, suaranya gak serak lagi, flu-nya udah hilang, batuknya udah hilang. Saya berharap seperti itu sih. Ya kan, kalau pulihnya besok itu alhamdulillah buat saya. Kalau pulihnya 2 hari lagi, ya mau diapain gitu kan. Nah, saya biasanya kalau minum ini itu minum obat pil begini ya, itu pulihnya itu sekitar 2 hari 3 hari lah, bahkan paling lamanya 4 hari lah bisa pulih kondisinya lagi kan, bisa balik seperti semula. Tuh nih, oh, saya minumnya sesuai dengan anjuran ya, anjurannya tuh ada anjurannya semua tuh, jadi bukan berarti asal-asalan ya. Nah ya, mudah-mudahan Caka Utama Sokul cepat sembuh dari penyakitnya, bisa segera keangkat ya. Tuh.